Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ISCAD, ŋa kafoo moo bee kontoŋ, moo moo ye toolaa niŋ kontoŋ, alifaalu moo meŋ bee bi jee ŋa bee kontoŋ. N te moo moo kiliŋ too fo noo la, bari ŋa alifaalu bee kontoŋ. Wo koolaa ŋa niikuyaa kuu baa soto, aniŋ sulu kuu baa, aniŋ miira kuu baa, n lafita ka wo le kuwo domandiŋ jaabi noo daal. N be audio lamoyi kaŋ ISCAD kono, kafoo ɲiŋ kono. Bari moolu sotota minnu ye a loŋ ko i funtita naŋ, i ye kuma fo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ka a fo. Parce que niŋ i ye a je n ko i maŋ ɲaŋ na ka a fo, i ka moolu le dundi ɲoŋ na, walla i lafita ka moolu le lanfundi n na diinoo bala. Aduŋ ɲiŋ diinoo nte wo ti, miŋ be ko sunnoo be ɲaamiŋ, ka a balundi, walla ka a faasaa, walla ka a taamandi. Itelu ye i faŋ dahandi. Ite duŋ nte wo moo ti miŋ si moolu break noo, ka wo londi, walla ka lanfu a bala, walla ka i foɲondi a la. I funtita sila wo sila la, moolu ka a londi. A be wolu kono, i ka ɲiŋ fo ko ka a fo ko i ka Imam Muhammad Lamin Touré ka a neŋ ne, a la dimbaayaalu ka tara deeriŋ, wolu buka diyaamu, a diŋolu, a la taaliboolu, a dokoolu, a la dimbaa daalu, i ka tara deeriŋ, wolu maŋ feŋ fo. I ka Seeku Isa Daabo neŋ, wo diŋolu, a la taaliboolu fanaŋ, wolu buka feŋ fo. I ka Imam Fati fanaŋ neŋ wo ɲaama, i ka Seeku Ibrahima Jeeju fanaŋ neŋ wo ɲaama. Wolu kuwolu maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sotota. Wo maŋ ke tooɲaa ti. ISCAD Dukare ŋa ali daani, i la wo minnu ka wo fo, moo meŋ diŋ ne ka wo fo, a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a pareeta pour diinoo ɲiŋ ye continuer, a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a pareeta pour sunnoo ɲiŋ ye baluu, a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a pareeta ka sunnoo ɲiŋ faasaa. Because niŋ i taata a jiibee, a ka lafi ka moolu murundi a bala. Niŋ moolu naata i ko ite ko i be i neŋ kaŋ, bari i la dimbaalu buka diyaamu. Minnu ka i joo, walla minnu be diyaamu kaŋ, wo ka wo fanaŋ lanfundi le. A tara duŋ kuwo ɲiŋ maŋ tara wo ɲaama. Nte kundiŋo te, nte be imam la dimbaayaalu le kono. Nte be imam baadiŋolu le kono. Nte be imam la taaliboolu le kono. Bari ŋa audio jelu le fo kafoo ɲiŋ kono, ka a yitandi ko ka a fo ɲiŋ kuu meŋ be keriŋ ka miŋ fo nendiroo ɲiŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la. Ŋa nendiri jelu le murundi. Ŋa diyaamu jelu le koolaa. Nte koolaa doo koteŋ, doo koteŋ, doo koteŋ. Ali doolu toolu loŋ. I le be lafiriŋ miŋ na moo le funti ka i faŋ toolu fo kiliŋ, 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 kiliŋ. Nte le mu kaari ti. Nte le mu kaari ti, niŋ itelu be lafiriŋ wo la, itelu minnu ka wo kumakaŋo fo, i be lafiriŋ ɲiŋ ne la, bari itelu buka a ke ɲiŋ kaŋ Ala kaŋ. Nte ye a je wo le ɲaama. Itelu buka a ke ɲiŋ kaŋ Ala kaŋ. Itelu ka a ke ɲiŋ ne kaŋ dambe faasaa le mu, i ka a ke ɲiŋ ne kaŋ na yaa faasaa le mu, i ka a ke ɲiŋ ne kaŋ baadiŋ faasaa, i ka a ke ɲiŋ ne kaŋ moo kuŋ kiliŋ faasaa kaŋ. Ɲiŋ moo duŋ minnu bee ka diyaamu, i bee buka diyaamu wo la. Haa. I ye imam neŋ, imam baadiŋolu diyaamuta a la le. I ye Imam Touré neŋ, a baadiŋolu diyaamuta a la le. I ye Imam Cheikh Isa Dabo neŋ, a baadiŋolu diyaamuta a la le. A la taaliboolu wolu ɲoŋ, bari moo le te a fo noo la ko ka a fo ko nte, moolu moo ɲaa soto. Ntelu be miŋ nooma, ɲiŋ ne be a yitandi la ko ka a fo ko n maŋ tara ka wo keebaalu kiliŋ kiliŋ kuŋ faasaa. N ka diinoo le faasaa. N ka diinoo le faasaa. Donc, i ye wo kuwo daa bula. Wo mu naafikiyaa kuwo le ti, faniyaa kuwo le mu a ti, kuwo le miŋ ye a loŋ ko kuu kuriŋ baa le mu a kuwo ti, i ka a kari wo fo. Imam Fati baadiŋolu ka diyaamu ɲiŋ kuŋ kafoo kono le, minnu ye a loŋ ko i te i toolu fo la. Imam Touré baadiŋolu ka diyaamu ɲiŋ kafoo kono le, minnu ye a loŋ ko i te i toolu fo la. I dokoolu, i diŋolu, i la baadiŋolu daal. Imam Isa Dabo fanaŋ be wo le ɲaama. I la taaliboolu. Mais saayiŋ i lafita ka ɲiŋ doŋ fo, ɲiŋ kamma la ka moolu lanfundi. Dukare fondinkeelu, n kana lanfu. Ntelu bee mu fondinkeelu le ti. Ŋa a kata, ŋa n na diinoo ŋa a muta ŋa a bambaŋ. Miŋ mu ɲiŋ sunnoo ti, ŋa a muta a bambaŋ, ŋa a taamandi. Bari n si ɲiŋ loŋ ko ntelu ye a taamandi, n maŋ a taamandi, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a fo le. A ko tiloo futata daa wo daa niŋ ɲiŋ sunnoo be futa la jee. Ɲiŋ diinoo be futa la jee. A ko i ma fer, i sonta, a be futa la le. I balanta, a be futa la le. Wo tuma saayiŋ ntelu ye soŋ baŋ ŋa a muta ŋa a samba, ntelu ye ke moo ti minnu ye a loŋ ko n niŋ a be a doomaŋ doomaŋ na ɲoŋ fee. Bari n kana ke moo ti minnu be muru la a kooma. Bii moo jumaa le be baluu noo la ɲiŋ misilimeyaa kono, a tooɲaamaa kono, a soobeemaa faŋo kono, ite ye a fo ko i te sunnoo balundi noo la? I maŋ a fo ko n baamaa ko teŋ, i maŋ a fo n faamaa ko teŋ, i maŋ a fo n baadinkaariŋ ko teŋ, i ko Ala ko, Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, sahaaboolu ko, ulamaawolu ko, ite ko wolu moolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu mu fitina wulindilaa ti. A maŋ ɲiiɲaa ka a karaamu. I ye naa muru ko Kawusu la nendiroo aniŋ Musa tee ka wo le fo. Kawusu la nendiroo aniŋ Musa tee ka wo le fo. Fo moolu te ɲiŋ bankuŋ kaŋ baŋ, walla moolu tuloo buka kumakaŋolu moyi baŋ, Walla Kawusu ye korite jumaa le fayi moolu kaŋ, moo doolu kamma minnu ka wo fo? I ye moo neŋ, i ye a neŋ, i ye a neŋ, i muruta i siyo neŋ, i ye i neŋ, i muruta i jamaanoo muumee bee neŋ tu, i muruta i moo kuŋ kilinnaalu neŋ. Moolu be wolu joori kaŋ, ite ye naa muru i ko haa, moolu be ɲoŋ neŋo ne la. Baadiŋolu, bari ɲiŋ kaabakuuyaata. Ɲiŋ kaabakuuyaata. Moolu ye n diyaamoo faŋ fo ne, ŋa n hakkiloo tu diyaamu kaŋolu to. I ye a loŋ moo kana jutu moo la. Kafoo ɲiŋ kono, isikaatoo ɲiŋ kono jaŋ, moolu sotota jaŋ minnu ye a fo i ko, niŋ mansakundaa maŋ kuntu Kawusu ɲaa to, a be ɲiŋ miŋ naata, a be fitinoo le wulindi la. Tuma la miŋ na a ka a fo Mandinkoolu ŋa Mandinkayaa faasaa. Kaari ka Mandinkoolu jawuyaa le. Kaari ka Mandinkoo ɲiŋ fo Mandinkoolu. Kawusu ka funti, a ka siyolu neŋ. Moolu ka wo moyi i be deeriŋ tuk. Bii moolu ye naa funti ko i be i joo kaŋ Kawusu le, ko moolu le be nendiroo la. Ɲiŋ kiitiyo kaabakuuyaata le de. Ŋa ɲiŋ jiibee. Aniŋ ŋa tiliŋ nuŋ. Ŋa insaafoolu soto kuwolu kono. Ŋa tiliŋ nuŋ, ŋa a jiibee tooɲaa keta ɲaa wo ɲaandiŋ ɲaama, ŋa a fo. Ali ŋa tooɲaa fo n ɲoŋ ye. Niŋ n maŋ tooɲaa fo, n be tooɲaa tanoo le fo la. Tooɲaa tanoo duŋ, niŋ i ye wo fo, niŋ Ala la balafaa niŋ a la neemoo niŋ a la hiinoo maŋ laa i kaŋ, a be i ke la dudaa to miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la jee. Kaatu misilimoo maŋ ɲaŋ na tooɲaa tanoo fo la. Ali dukari, ɲiŋ kuu fasoŋ ali a bula. Niŋ miŋ te taa noo Kawusu fee jee, ka a ye nendiroo bula, Kawusu. Nendiroo bula, i ye nendiroo miŋ ke a kaaɲanta le, a bula. Kana moolu neŋ, Kawusu la moolu, Kawusu la taaliboolu, Kawusu baa a diŋo. Niŋ miŋ te wo fo noo la de, dukari i maarii ye i dee tuk. I kana feŋ fo ɲiŋ doolu ma, minnu ye a loŋ ko i be murundi kaŋ Kawusu kaŋ. Niŋ i sabarita i ye i dee de, a beteyaata. Bari niŋ i be jooroo le la, ali dukari ali i bula. Ali i bula. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Muŋ ne mu ɲiŋ kumaŋ ti? Biriŋ Kawusu maŋ kawandoo kumaasee, biriŋ a maŋ ɲiŋ nendiroolu kumaasee, bankoo be ɲaadii le? Bankoo be deeriŋ tuk, bankoo be tenkundiŋ. Bankoo be taa kaŋ neemoo la, a be taa kaŋ yiriwaa la, a be taa kaŋ tenkuŋ na, a be taa kaŋ ɲaasotoo la. Bari minnu be ko i wulita i be ate le faasaa kaŋ. A kaabakuuyaata biriŋ Casamance jaŋ. Moolu sotota jaŋ minnu ka a faasaa a la ɲiŋ kuwolu kaŋ. Senegal kono jaŋ, Gambia kono jee. Bari baadiŋo, niŋ i be i baadiŋo faasaa la, nte ye a miira i ye a faasaa tooɲaa kaŋ, i ye a fo a ye, niŋ a maŋ a ke i kuŋ, i ko a ye i maŋ a ke i kuŋ. Wo le sooneeyaata, a maŋ a ke i kuŋ, i ka a ɲorondi kuwo kaŋ. Kaatu a la audiolu ŋa a miira, nte la miira fee ali buka i bee le lamoyi. Bari a ye nendi jawubaalu le fo de. Ali i lamoyi ko, ali muru ko, ali i lamoyi ko. Ali fata moolu ma ka a fo ko haa, Imam Fati la taaliboolu buka diyaamu, a la diŋolu buka diyaamu, a baadiŋolu buka diyaamu, Imam Ture. Wo maŋ ke tooɲaa ti bii, a maŋ ke tooɲaa ti saama. I ka diyaamu le. Nte kundiŋ be wo doolu kiliŋ ne, nte kiliŋ mu wo doolu kono doo le ti. Aduŋ ŋa jamaa le fo. Aduŋ niŋ a naata fanaŋ n be a fo la le. N be a fo la le. Ali moolu fata ɲoŋ ma, ɲoo tooɲewo niŋ ɲoo hadaaɲoo niŋ kuriyaa kuwolu la daali. Aniŋ moo meseyaa duuma. Ŋa a bula nuŋ. Minnu ka a ke, ali a bula, ali a bula. Sila nte miŋ ye a loŋ ko a be ali kandandi la ka taa arijannoo kaŋ. Sila nte miŋ ye a loŋ ko a be kayiroo sabatindi la moolu dammaŋ teema. Fondinkeelu, n lafita wo fo la le, ali ŋa a doomaŋ doomaŋ, ŋa a muta nuŋ, n tanka a la, n kana moo tooɲe, bari miŋ ye n tooɲe, ŋa a yitandi a la ko ntelu maŋ ke tooɲendiri moo ti. Feŋ wo feŋ ne be ɲiŋ Isikaato kafoo kono. Ɲiŋ kafoo ɲiŋ too te faliŋ na bii, a too te faliŋ na saama, niŋ a diyaata Allahu Taala ye. A te faliŋ na bii, a te faliŋ na saama. A be tu la wo le ɲaama. Minnu ye kafu doolu loo i ye toolaa moolu la, i ye nendiri toolaa ke jee. Muŋ na ali maŋ a fo wolu ye a faliŋ? Ali be a fo la Isikaato le faliŋ. A be faliŋ na muŋ kuu le la? Ɲiŋ ye kayiroo miŋ sabatindi bankoo kaŋ. Fo niŋ miŋ ye i ɲaa sorondi, walla i ye i tuloo tawu, i ye feŋ ke i tuloo kono miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la jee to, puru i kana kumakaŋo moyi. Bari Isikaato ye dadaaroo ke le. I ye dadaaroo ke le. Seeku Kabiru Fafa Danfa, Alamaa Ala ye i so, a ye jaatakendeyaa sabati i bulu. A ye a la haaji jelu le tu jee, a la kafoo moolu kili, a ko i ye ŋa taa nuŋ siitoolu to ka safeeri bondi jee to? Haaji jelu le be a kunto wo luŋ? A ye minnu kili, haaji jelu le be wolu kunto wo luŋ? A tara doolu be laariŋ, i be sitiriŋ. A tara doolu be boriŋ wuloolu kono. A tara doolu be feŋolu koto duuma. A tara doolu ka i laa sundukuŋo le to. Doolu ka i laa marse, ndeysaan. Ɲiŋ jiibee baŋ. Bari kabiriŋ wo keta, doolu ye i faŋ soto le. Moolu ye i faŋ soto le. Niŋ ali maŋ wo loŋ, moolu ye wolu loŋ ne. Moo si a fo wo maŋ beteyaa. Wayi, wayi, niŋ a laata i baadiŋo kaŋ, i te soŋ na a la. Kuu te n faŋ na bataa ti jee. Niŋ a laata miŋ baadiŋo kaŋ, i te soŋ na a la. Bari niŋ a laata wandi baadiŋo kaŋ ne, ite be soŋ na a la. Ali ŋa wo kuwolu daa bula. Ati hekatu ɲiŋ kumakaŋo lafita wo le dii la Isikaato kafoo moolu la, ŋa n hakkiloo sabatindi, i ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, moo kana a muta, moo kana a lamoyi. I be a kaŋ ne bii, i be a kaŋ ne saama. Bari ntelu fanaalu duŋ be miŋ fo la, n be wo fo la le. Haa, niŋ i maŋ i foɲoŋ, n maŋ foɲoŋ. Ali hakkatu ka, audio fele a be jaŋ fo la n bulu. Ɲiŋ kumakaŋo le be n bulu, n lafita miŋ dii la ali la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.